Dah hidup gini aja nih, ngebejo aja bengong jorok. Habis tadi lama-lama nih gorengan emak gua nih gua makan ini bujuk. Hmm. Tuh wais tuh. Mana lu? Tunggu situ bentar lah. Tunggu situ dulu bentar. Lah, lu mau kemana? Main sepeda, Cang. Main sepeda. Iya, Lu main sepeda sendiri aja lu. nggak ada temen, main mana lagi? Tadi malu ngasih duit enggak? Kagak, Malu gak ngasih duit? kagak. Bener-bener mak lu ya. Lu minta duit gini sama nenek lu no. Nenek lu lagi dagang no dari tadi. Kencang lihat rame banget. Kencang minta duit dari mana kagak dikasih-kasih. Nah, terus duitnya buat Encang itu. Enak banget. Iya, bukannya gitu. Kencang kagak pengen duit sekali nih mau ke warung nih. Lu minta nanya ntar ajak mancing dah abis ini dah. Yaudah ya, serius. Serius, ntar lu. Gua kasih joran gua dah yang paling mantep dah pokoknya. Tapi lu Ya. minta duit dulu ya. Jadi sono gua jagain sepeda lu nih. Nah, dapat nih kayak nih biru-biru nih. Gua udah ngeker aja dari jauh nih. Dapat. Dapat, Cang. Lah enak banget lu minta dikasih 50.000 lah, kencang minta kagak dibagi. Yaudah, lu main dulu aja ntar jorannya gue siapin. Ya. Ya. Ntar mau kencang mau ke warung dulu nih mau beli kopi. Ntar kalau mau mancing gue cari lah lu di lapangan kalau ketemu ya. Ya. Sana hati-hati.